buku Yesus Kristus baik bangsa diri sengmeng pandawo jorawo diri sengmeng kamu hai Kristen ro kerong rakok nalena kerong nikok sangat angkake kolok na tonggo de ulo go salai pion hai pan dini kisisa asik mo ang kisisa dini kerong no tui Kumang bila ko masing hornay tunggu, hani bagi yang obono sasiwan ni wansok kerong no tu ye kumang sijak nai tunggu, wansok jak nai tunggu, semai kesa wo kerong sen kumang mana nugu. Actually baksa paro kai nei wansok kerong mosini dos aga abono sime kerong ni wansok. Actually semai kesa wo na ini kan ke soisho terota 613 kerong prom semai kesawa obno tusa klai comprise klai dos dasna enggak u dos dano Yesus Kristo bo ok thai ni bene pai do kaisangka nini subrai kai dano khabai kubai hamzak sokni gede kaisangka sakno hamzak de buino bu hamzak u kok thai ni yo Yesus Kristus baik itu. Jadi hari jeng angkorong jenis sawana Kristen kerong tui toma dengan bananya. Obno bujinan ibagai ke jeng bujinan ini nangkronai Kristen baik kerong ni halok no. Old semai kesamo Old Testament ba semai kesam. Osen kerong no nugu, jadi kerong sebanoro umale Judai rok no kerong no ro Judai dofa Judai nation no Kristen no ya pilas kang kok no siri kerong semai kesani kerong abo Kristen ya Judai ni dofa no romanis Kristen sengmani Yesus Kristo tuimani ya gulo Pentecost ni salos, Pentecost ni salos Kristen jeng, Kristen asayu. Engkau kerong engkau Judai, rokno rozak mani. Baksa kerong omah itu actually kerong Israel rokno Romani, ba Judai rokno Romani, apa podrepot. Baksa kerong engkau Israel rokno baksa kerong Romani ro, poro kai tono bahagi kulungai, kaito no bahagi kusi kelainai, oborok no sia. Hari bagi kaito oborok no sia, wani bagi sia, kerong no. Pila kaito Israel rok no punuk nani nayo bahagi kaito demabai kaito katungza, demabai kaito tongtokza. Jate kaito tongtokza tuine, kaito katung tuine. Boro kaito no pok nawi kaito ni pok ni mote tong mana ni bagi hani bagi se kaito kerong no kaito temano tui katungza bagi katungza bagi tong tongza pok no shiro wan bagi ke awaseng nugu 10 commandments ng naik serai ke awan nugu nge baksa kerong kamu hai teman bagi ate kerong baksa kerong Israel no teman bagi rozaka kaito no bagi kulunai kaito bai bahike sumsok ni nakar zaknai kaito sumsok no bahike nakar abro Israel do pano shiro na bagi kaito kerong do kabok sengrong di borok punto rathar kangke barok kangke kaito borno nakar abo kaisya kerong hani bagi pok rok no shiro na bagi kaito borno kerong do jadi kaisya kaito borno kerong do mani karon kamu hai kubun do farok bai kubun jati rok bai khajak mane alaida ma alka ke tongui tongro wani bagi ingat ba tongmung alka ungro nani bagi neng borok tong tui nirong tong mung suda engka nirong borok halia
ni siro na bagi ke jeng nugo Israel ni kanmung samung borok no dage mani tabok rong di wok ta jadi teman nai apa kuai waria mal mata no ta jadi yakung khakzat ya mane utu musuh ni yakung keride kamu ke khak nai obo hai ing ya ke ta jadi hai dong ni jeng dage mani do okay jeng borok bai Juda ke samung kanmung jomung wo klai ro mani bagi Israel no o kerong ro mani kesen obo no pujas kan sing sipai ke mani bagi Israel no kerong ro socially kerong ro podre potbol ni kerong raida ke mani bagi ro male borno shiro mani bagi abo kaisa no uddesho kai to no siwi kai to tong ngai matu tong mana bagi kai to sasak tu tong mana ni bagi, te kai to no kulum mana ni bagi, obo shiro ni bagi. Piaba, semai kesani kerong bai, jeng Kristen ro, kabo khazak dia. Jeng a kerong bai, jeng teman kawi tong lozak dia, jeng a kerong ni yokha, a kerong ni jeng tabo Yesus Kristus ni tui bai piokza. Jepro Yesus Kristus Calvary Cross trio bo manai kerong no smai kesani kerong no aro no sebai roka mane kerikya abo tokrui roka o kerong sini kani samung nangia Roman chapter 10 no maisa angkor wana poito klainai joto no kaitor bai kaham dari ramzak na tike Kristo kerong no samung nangya klai repaika jeng jepro Yesus Kristo no poito klaio kerong abo tei samung nangya beso kerong tei samung nangya klai rozaka Yesus ni triba di Galatians chapter 3 verse 23 25 obo sawo ang polewana haipano poito klaina jora ngia sini apa itu kelainan no nukzak biasa kerong suno alango hapnai ro aja suawi tongka abo bayi no poito kelainan bising tui jeng kaitor bayi kaham dari romzak na tui ke Kristo payasa kerong sini barza tongka tabuk poito kelainan jora sok aja ba kerong te sini barza liya oro jeng kerong agi kerong sini barza tongmani sino huli do oi sino posto kai sino omo kai tongmani kai tong tabuk kerong sini barza liya ini sahaja. Okay, poito klaima bai, jeng kerong ni yakni yoka. Yesus no poito klaima bai. Ephesians chapter 2 verse 15. Artinya pianan, bobai tansa umatui dopa kenino kaisa klaina bagai judai kerong go klaidi. Gemarok no beba sekmawi rebaika. Omotui kebo betaroka. Age judai kerong ro kerong judai ro misimitong. Ege kerong ni bakina borok mana borok kaito ni chongza kaito ni alada te kaito oba ke tong di ni ampilan sekan tim rokom mengthang ang sai kana rokan ege oba hai kana borok kubundo borok ba juda engi dong pia batabo ke tama Yesus ni thui bai koishana judalia jotong thamsa obongka Kristen Yesus ni Kristo ni bai Yesus Kristo ni thui bai orang Juda itu kerja, kubundok aku kerja, jodoh na thasa, ni je, abangka Kristen, Yesus ni terlibat. Yesus orang nuko, Yesus ni terlibat, jenok ketharai rekha, semai kesawo sen kerong nuko, abangka Juda itu no Romani. Get semai kesawo Judai ro kerong ni bising mo piaba tabok sen Kristen ro Kristen by Judai thangsa ya muy dengar ko di Kristen by Judai abo alada Judai ro ka Israel ro ni amo borni practice borni dormo Judaism Kristen ro ka Kristo ni kerong ni bising wose
Judairo semai kesawo Judairo kai kerong ni bisingo tabok sungke Kristo ni kerong ni bisingo muito naragoi kerong Kristo ni kerong semai kesani kerong no Juda Kristo tabok Kristo ni kerong no Juda hari sung naliwana Galatians chapter 6 verse 2 koroksa ni poja tu churu lagi hake omotui ke no noro Kristo ni kerong no rakok maklainai igaro sung tuma no Kristo ni kerong no rakok mani klainai tamani Kristo ni kerong tongo Kristo ni kerong deso ge Kristo ni kerong tongo tabu kai Kristo ni kerong tabu Kristo ni kerong ka kaini botmai sa nini khabai khukbai nini kai to no khabai khukbai hamjak sokdi e kai jang ke sak no hamjak tu no hamjak di English ke sao love your neighbors as yourself. Actually sak no hamjak tu no hamjak di ga mo kisah translation asin ko borok by khaimani jaga kisah sin context na kisah mana herfair love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Mana omo Israel ni context samani Israel ni context tamu Israel ro ni bisingo nini nok ari nini nok gana gini borok no no hamza sak no hamza tu ni u gana gini borok no hamza ti mana nini jati no nini dofa no hamza ti ni homan ketabok sung no tumai sa sung no obo bai sung tuma apply kai man ne sak no hamza tu ni taku buku Kristo taku buku no hamza ti isa mani of course sung Kristo taku buku no sak no hamza tu Kristo taku buku no hamza ma kake buino sung hamza nai tuman mana Kristo on tadi kai to no sung hamza sok kai khak bai ku bai hamza sok kake kai to ni dage mana sung Kristo ni dage mana sung narut nai ni Kristo tumai dage te dage no ko mo tong abongka nang sung sani borok no hamza ti ini sih nirok kaisa hamza bai kan ke bui nirok no ani sajla nei ani borok nei sinuan nei bo sunrugo ke Matthew to maisha Matthew 22 verse 37 39 akor wala Jisu hai ni saka neng nini kai to subrai no khabai khubai hwan sukma bai hamza sukdi omono nangkuk makok koto te puilani dage mun te thaisa nangmani kok ke hai neng sakno hamjate no buina bo hamjate ante kong saka u kok thaini no je borok naruk manai je sengsani kerong tongbu beba kerong no rakok mana je smai kasawo soisho terota kerong tongbu 613 law abunu rakok mana Moses ni kerong musim dia. Cuma mulai abrok beba orang bising Moses. Neng kai tu nak hamzat ka, nengkan neng bagi neng te wangsuk liya. Kai tu je kai humano se neng kai ni sakar sila. Jeng kai tu ni kok kana ka ke, u Kristo ni u kerong nosen kai man ka ke. Jeng bo je nang mani nosen beba no kai man. Bible sawo o bebak diari salang maniko bebak teman kerong o kaini no khasiza o kaini bisingo no khasiza niso ampore wana Matthew chapter 22 verse 40 musini kerong te diari ro prunma ro bebak no okok thayo no songsaja okok thayo no songsaja musini kerong mane na jungdos aga ni homane ngate diari lo ni prunmang nga sangnugo ambe no so 613 jo gatabu semai kesani kerong tabuk ni jorawo kisah pana nanglia ba kisah pana omo bai nanghor mun kerikya ukok de keba ukok dia ante pun saka omo ni kerong semai kesani kaman ma kerong kok thai on dulja
Nage sing u kok thai no khlai ka Kristoni kerong no khana ka ya o khlai jak ting kha haise tawgroni kai nin kai no hamzak mani o hamzak mung category one ka bang ma dulja nin tako bu no nin gan bui no hamzak chak no hamzak tu bui no hamzak tu mane ora no ka category no ka bang ma khopsa nin tabu nin chak no hamzak tu bui no hamzak kha ke bui ni ham ya de khlai ma no khlai mi ya tatal de sai ma no sai mi ya bui ni kheto sei ne ma no sei mi ya bui sa sa bui masa ya manu ya nugi tong khake nang sakye de tong mana tong ma ya ai ba de de ga kai to no ni kha ba khu ba hamzak sok wang sok ma ba hamzak sok ai ne sing sama u kai ni no khlai man khang ke be ba no sing kai do ne aba no sing pu ni khlai mana smai ka sani kerong sing no guide khlai mana actually kerong ta ba sing no tui guide khlai mana bagai toma guide khlai mana bagai Jisu Kriston ni thani sogro mani bagai tomane male kerong sawo nung sumso ni samung mai nung sum hau thang ya u lama man mangsa lama kering nung sum hau sogu ya ni lama ka mor ke o khlai ni osi kerong sawo nung papi borok kai to tong maya o kok si kerong sa nang nung kerong u kok sa kan ke nung abono kubu ke na kan ke nung te lama nai tu nai ye te lama borok abo Jisu ni thani se ke u kerong sunno Jisu ni thani sobro kerong sunno phiogu sunno mor kiriyan ni phiogu u kok ya kerong sunno Jisu ni thani thang langani bag mane kerong sunno Jisu ni thani thang mane bagi sunno suba kerong ka aina hai jabra sung aina na yo sini makhango kosong de tong kupu de tong tuma nai sekare sibjak de kazol puljak de abro sung srai kendo hede ba nako omo hai no su kau kado puljak cali ya enggak ba desa hui desa pulpino hai pana aina nang sini kado saya puljak dorno humang ukok ya jenno siro usung seladu sini mukhang no punugo bahai bu thik kerong bo mohai sini sak no punugo sung sebab kai to makolo sung tuma khlaijak nai kai to bai sini u sumsok to mani bagi obusi kerong sung no punugo han bagi sawo kerong wo sajak gerei kamai mani sumsok ni sajak gerei kya kamai mani sumsok ni siang kamu ni so ke oro smai kesawo smai kesawo kerong smai kesani kerong jeng dorkan nang dia ukok ya kerong wo tong ma bai kerong no pore ma bai kerong no sima bai jeng sak no busi ang sebab kai to mo kolo kai to bus kanggo yang teman khlaijak nai oke jeng obos hai manang ke jeng tebo jeng kerong ni bisin tuyo jeng sai manang kai to hamzak ma de kai to hamzak ma man ma bai jeng buino hamzak na lo smai kesa ni kerong Kristen ni thani abo mane apply India Kristen do abo bai yok ha temane male sing pia ba sing temani o kerong no kai to Kristen man mani pore sing temani kerong no takpana klai nani ba follow klai nani na ni male out of love hamzak mani bai omo klai ya ke mane bertajak sinai ba morke sok sinai apa ni bagi dia tapi orang di seleng bai besar different mahal seleng ka bo mus mak kaya ke bo
bus bujak nai nya ko butar sak nai nokong bai ageni jorawo romani jorawo pia busa angke kai bu tongma kha khayai bu tongma hai ble seleng ke khaya ke boru klai ho sak nai nya ke punishment manai busa angke bo buka ni mana teman nai hamsak mau bo klai kha ke bo klai ka klai jak li klai ya bo wan man kri teman le beba bufani sompodi besani gesem omohai sengke kai dari besar Kristo ni besar asai kata umani pore hai bagai sini apa kai tono tong thog rawani bagai khatung rawani bagai hai bagai se sing mane kabang ang saka kabang mana sini tabok je tong mane New Testament kabang mana abo smai kesani kerong ni kategori pun kelai. Itu sentuh mana bagi, kai tono khusi kelai mana bagi, jeng tatal salia. Kai tono khusi kelai mana bagi, jeng age tong mani tong lia, age zaman ni calia. Teman mana, kai tono lobjak mana bagi. Ani apa no ang pucung kelai mana bagi, apa ni mengsen sesak kelai mana bagi. Jeng boni bersangka, semai kesawo. Semai kesani kerong no ke borakok mai rakokui cuk na hau tanu ya. Teman mulai Bible sawo Jacob chapter 2 verse 10 teman sia. Nen kaisa kerong sebaik ke bebal no sebaik mana kelayu Indonesia. Sentabo Kristen hamjago manka seng buino bo hamjago manka. Seng kai tono hamjak mabai seng bun kok no khana mane busa kok khana mabai sele kok khana ma juga reason juga bupani kok khana wise seng bungong pani kok hamjak mabai se seng kok khana pia ba seleng ke bo kiri ma wi khana ha bile bo kiri mabai temen lang kok khana ke kle ro seng pia ba seng ke bungong pani hamjak mabai so sudah sini tabu Bible besawo sengkok kenamane poza unzaki kenamane ya hamzak ma besen kenamane ke sini kaito jengno dage mane abo poza ya jengno tebo sokat rowan bagi jengno tebo kaham ungrona bagi se bodagi Kauno jeng sitai kelayu jeng jadi kai tono hamzak manka oke jeng kai tono kok kenana jeng kai tono kok kenaya kita soidan kok kenaman kelayu ini besar obviously bukan kok kenana hai bela Geseng, mana seng kain ni kok kena kah? Geseng, soidan ni kok kena liya, soidan nak kuno liya, kain nak kuno sinai. Mereka takut saat no hamzah tu bino hamzah ko man kangge, bino seng bini hamzah nai liang sinai, bino betal liang sinai. Hai bila borok tak betal dihin, ten common menu sawo. Dalata sari ini sawo, edal dari tak hari ini sawo, hai bela, neng hazar ke pakai bawa edal dari tong sinai, hai debat, oke, semai kesawa tak teman siapa, tiga teman siapa, kumun makai no tak sulit di anak kari, kamu sawo semua kelai mana, oke, jeng ukai neri, no kelai pakai, jeng debat no. Klaiman semai kesawo kerong romani engka temai sanai borok no kerong baine obo kaha khlai ba kerong ra ko ba kaha samang khlai kai tol baksa umaya
ini 시러원이 가고 있어. 좀 거럭사 비옥난 샤난거 니니 사문바이 니니 까하바이 능 가이도니 드니 속모야 능 비옥난 샤난거 그 가이도라게는 비옥난 샤 니바게 스남자 plan kaisa Roman chapter 1 abano sawo zorawono bo sengsaro paikya bororokno phiokna ni bagai sumsokni phiokna ni bagai je जों kerong ni bisingtino जों phiokna isa nango ang supliya ang ani phan bai sokmaliya ni जों saimano Roman chapter 7 verse 7 to 9 ang polwana hake जों tamu sanai kerong bai sumsok akok no kok se haida ihi aboya sumsok bubotui tamu abo kerong no ano sawi manduo tak kamai di nei kerong saya umate kamai mani abo tamu ang sawi se mangla kamun kerong dagi ma bisingtui sumsok ano podre pod ke kamai runa lama manjaka tamni himba kerong kerui ke sumsok ko kutuise kerong kerui no ang salsa ketang tong mani pia kerong dagi ma sok pai keno sumsok tangsawi pai kia 이게 어르신 누구 kerong saya kamai mani jaya sumsok ni saya ke kamai mani sumsok yang siang kamu 이게 좀 그만씩 kerong sunno sumsok obo jaya obo kaham obo jaya ni semua silau. Ini seng ang pilang saka aina hai. Jepro seng aina nayo seng siu. Nugu sak no nugu. Ko omong hai na seng kerong ni buskang basaka Bible lo seng paikia kerong non polika kena seng siu seng kaitan mokolo tumabu. Seng no punugu sini sak no punugu seng kaitan buskang wa sebabu tumabu. Galatians chapter 3 verse 24 kaya abo baino poito klaima bising tui jeng kaitor bai kaham nui romjak na tui ke Kristo phayasa kerong sini barja ngi tongka Kristo phayasa kerong sini barja Kristo phaimani poreng ke kerong tui sini barja lia Kristo no poito klaina rok ni bagai kerong mung sa sublia Kristo kerong ni thani sung thikya niso kerong ni thani thikya mane je borok kutuino Indian law mung sa kaimiya hai bela law sam nang dia seng kerong ni bagai kutuisimuka Mega Bible lo sawo tebo Galatians chapter 3 verse 19 not masa Galatians chapter 3 verse 19 till the seed should come niso mane je kaitor o borok hainai nei samani ko u borok haya sak jora tuise kerong ni karang cholewo kerong belit mane Jisu Kristo haya sak jora Jisu Kristo phaimani pore ke o kerong abo belit inlia chuklia ke Jisu Kristo no tabo poito klainero boro kerong bai khajalia smai kesa hai saram sumo smai kesa ni kerong abo borok rokno rakhoguinem sugno hawo omno rakhok ma bai borok sugno hawo ma thangai oboni ba kia smai kes kerong ka borok no bahai ke judai ro kai to no bahai ke khulumnai bahai ke sumsok ni yapar mangno yapar nai bahai ke bono khatun ro nai aba phurungani bagi se borok no kerong ro tabo sing ke teman u kerong bai na sing boong hai kin sai mano sing sab sebab teman mole borok sak sang judai rok sak sang ka nei wan sok lo sak nei wan sok tino agini jora o sak nei wan sok tino modai tadi khulum lai kya hai ing lai kya abo sing ro ko hai bagai mosin bising tui kai to kerong ro Ten Commandment cái rừng nó ta bông cái tama cái ní chúng ta nghe bố cái đó nó khá khu về hàm dân sống đi sát nó hàm dân đi vì nó hàm dân đi ta bốc rừng u có thay nhỉ nó
Kanawi na irakogui Kabai, Kukbai, Kabuibai Kono Kalaitan ke Jun beba Smai kesani kerong nono Jun rakok mana kalai Okay Omong je specifically Jun u kerong Sabat sal rakok di Pas over rakok di Kag amakai tor nipurung nai ro Pas over marakok nai Jun Galatian kahan ke poro di Hagen Israel Galatian by Book of Romans. The Paul belai clear kai da. Okay, smai kesani por na ni ke then Leviticus by Deuteronomy na kaham ke por. Again smai kesani kerong ni sombong sai manai. Again u smai kesani kerong by only kerong Kristen kerong no sai manai. Ganti kasi Hebrew po poliman Book of Hebrew. Kaya asik no busi baik kenangnya atau terlalu Kristen ro smai kesana kerong bay sen Kazaklia temangke kabang mamomo social ni tongmongo khobjak tongo tabok ang smai kesana kerong rakok nasi nangli yang ke oke ang edar tari tongu singai ang tatal sasingai abo kopia hayo ante pun saka abo hamzat mana bising mana khobjat gejeng abo sun temani kelai kan to hamzat mana Kristen hamzat mana sini taku buku hamzat mana tapi ya orang tak senai